et täna siis näitan , mingeid slaide ei ole , lihtsalt näitan , kuidas ehitada endale veebilehte ja ma tegelikult teen seda päris nullist peale ja annan ka ligipääsu ühele e-keskkonda . ma alustan kohe sellega , et hakkan jagama oma ekraani , ma näitan seda e-keskkonda , kuhu te saate endale ligipääsu . sest seal on tegelikult alustamiseks mõeldud videod kõik juba olemas , nii et siin on kokku juba 3 tundi materjali . Saate rahulikult vaadata , millal iganes teil endal aega on . ja siin on siis alustamiseks mõeldud , et kuidas üldse nagu nii-öelda see kodulehe tegemine nullist peale käib . Neid platvorme ja võimalusi on muidugi tohutult palju , Voog ja sellised võib-olla lihtsamad variandid . aga mina näitan siis WordPressi peale ja ma ütleks isegi , et ka WordPress on nagu selles mõttes minu meelest väga lihtsasti õpitav . ja täna ma näitan pigem selle perspektiiviga , et kuidas teha endale valmis siis maandumisleht ehk siis sihuke üks one pager nii-öelda . näitan mõned asjad ära . ma arvan , et samal ajal kui ma näitan , võib-olla te ise kaasa teha ei saa , aga saate praegu rahulikult jälgida , kellel võib-olla on juba nagu tuttav see WordPressi maailm , siis on niisugune võib-olla kordamine natukene . aga kes täiesti nullist , kes pole kunagi nagu WordPressi varem nii-öelda seestpoolt näinud ja teinud , siis alguses kindlasti on võib-olla mingid terminid ja mingid sellised asjad nagu tunduvad natuke liiga keerulised , aga ma usun , et kui neid nüüd näidata , saad rahulikult seda salvestust ka pärast pausile panna ja ise järgi teha . et kuidas siis seda teha . ja siin siis keskkonnas , ma panen selle lingi siia chati ka , tuleks lihtsalt registreerida enda e-posti aadress ja nimi ja siis te saate sellele kursusele ligi siia . ja siin kursusel on siis põhimõtteliselt videoklipid erinevate pikkustega , need lahti klikates saab siit järjest siis vaadata ja ongi , et kui on võib-olla juba näiteks domeen registreeritud , WordPress juba ka võib-olla peale laetud või mis iganes etapis oled , et äkki leiad siit altpoolt siis ka midagi kasulikku enda jaoks , et . ja WordPressi maailm iseenesest on hästi suur ja lai . Seal on väga palju erinevaid tööriistu , mida kasutada . Mina lähtun siis praegu nendest tööriistadest , mis siis tulevad kaasa veebimajutuse iseteenindusest , seda endale siis seda WordPressi paigaldades ja need on sellised tööriistad , mis on tegelikult ka ühed parimad , ühed kõige populaarsemad ja populaarsed pole nad ilmaasjata , vaid sellepärast , et ongi , et neid kasutavad nagu väga paljud inimesed . ja sellepärast on kindlasti need nagu parimad tööriistad , et aitab niisuguse väikse valiku võib-olla eelvaliku ära teha , et muidu on jah , nagu iga vaade on ka erinev , sõltub sellest , millist tööriista siis kasutada  ja seetõttu mina lähtun siis Elementoriga teen , ehitan veebilehte ja nendest , mis tulevad siis veebimajutuse iseteenindusest kaasa . aga ma näitan siit nüüd , kui ma olen veebimajutuse iseteeninduse töölaual , siin kursusel on kohe algusest peale , kuidas üldse domeeni valida , kuidas registreerida domeeni , kuidas valida endale seda majutusteenust ja on ka siin tutvustavas videos on olemas üks selline link , mille kaudu saab tegelikult 3 kuud tasuta endale selle WordPressi paigaldada ja majutuse tellida ja noh , .ee lõpuga saab ka 1 euroga , aga noh , tõenäoliselt teil on siis vaja .com või .eu , mis maksavad siis tavaliselt keskeltläbi seal kuskil 8 eurot aastas või niimoodi , et selline esialgne investeering siis , et see koduleht või endale püsti panna . ja siit veebimajutus.ee proua ekspert , siit kaudu saab siis 3 kuud seda mõjutust ka tasuta . ja ma olen nüüd siin veebimajutuse iseteeninduses . kui alguses maandud siia veebimajutuse iseteeninduses , siis sul ongi siis nii palju neid domeene siin , kui sa parasjagu registreerunud oled . minul on siin praegu hetkel selline demoleht , klikan selle lahti , siis avaneb siin ülevalpool mulle veel lisamenüü  ja siin lisamenüüs ma pääsengi ligi siis kodulehele ja muidugi pääsen ka erinevatele funktsioonidele veel , mida ma tahan kasutada , näiteks endale võib-olla e-posti luua või andmebaasidest midagi muuta , paketti vahetada ja nii edasi . aga ma lähen siis praegu siia kodulehele ja siin mul on nüüd hästi palju alamdomeene . et kui sul on ka näiteks olemas domeen ja majutus kuskil , siis sa nii-öelda õppimise mõttes , kui sa tahad õppida , siis tegelikult sa võid ka luua endale alamdomeeni , kus siis nagu harjutada ja proovida alguses võib-olla teha . ja neid asju , mida siia alamdomeenile nagu sa lõpuks ehitad , neid saab alati nagu ümber tõsta ka oma päris domeenile ümber , et midagi nagu kaotsi ei lähe . et sa võid luua endale siukseid erinevaid alamdomeene . minul on näiteks siin siis
sellepärast neid alamdomeene nii palju, et ma testin nagu erinevaid tööriistu. Näiteks kus siin on ühes kohas, kus mulle teen tasuta Elementoriga, ehitan veebilehte, teises kohas on võib-olla tasuline Elementor ja nii edasi, et siis sellepärast mul on nagu neid alamdomeene siin rohkem. Aga ma lähen praegu nullist ja hakkan paigaldama siis domeenile, mis mul on ära siis ette registreeritud, WordPressi. Siis alustab paigaldusega. Sa võid siin panna endale kasutaja nime, aga ilmtingimata ei pea, sa saad pärast hiljem ka iseteeninduskeskkonnas tegelikult WordPressi enda sees seda muuta, aga mõistlik on siin juba endale see kasutaja nimi ära panna. Siis e-posti aadress, mis saab olema sinu kodulehe puhul siis see haldus või admini aadress, kuhu tulevad kõik sinu kodulehega seotud nagu teavitused sinu kodulehel. Mina praegu genereerin parooli, võid panna siis sellise hea turvalise parooli siia ise luua ja ajutan edasi. Ja kuna mul on neid alamdomeene siin palju, siis ma peangi siit valima, et kuhu ma nüüd soovin seda WordPressi paigaldada ja ta annab mulle ka hoiatuse, et mul on juba selles konkreetses domeenil on mul juba WordPress paigaldatud, kas ma tõesti tahan seda üle paigaldada. Aga praegu ma tahan, sest ma tahan teile näidata täitsa nullist, et kuidas see asi siin siis edasi hakkab toimuma. Vajutan edasi. Siis siin iseteeninduses ongi nüüd juba ette linnutatud need tööriistad, mida siis ma siin praegu ka näitan ja mida võid ka sina vabalt kasutada, need on tasuta tööriistad. Näiteks on siis ise tegemise tööriist ja 100 pluss tasuta ette nagu valmis kujundust. Et kui sa kodulehte hakkad tegema, siis õnneks see pea hakkama nullist seda kujunduspõhja endale valima, vaid sa võid valida juba nagu professionaalse kujundaja poolt tehtud põhja ja asendada tegelikult selle lihtsalt oma enda sisuga, mis on kõige kiirem võimalus endale põhimõtteliselt 3-2 tunniga veebileht püsti saada. Selline lihtne, kui sa jääd nagu selle sama põhja poole, põhja juurde, mida sa oled nagu valinud. Ja siin ongi siis ette tehtud linnuke ja see tööriist on Astra WordPressi teema. Ma võtan sellega natuke tutvustan, et tööriist alguses võib-olla on natuke keeruline orienteeruda, et millest ma siis räägin. Astra on siis WordPressi üks, nagu nad ise ütlevad, most popular team of all time. Selles, ma ei tea täpselt, kas nad on nüüd most popular, aga nad on kindlasti üks populaarsemaid teemasid. Ja teine, mis siin ise tegemise tööriista kastis nii-öelda on Elementor. Elementor on üks ka siis selle veebi ehitaja. Nüüd vahe Astra ja Elementoriga on see, et Astra on teema. Ja ühel WordPressil või ühel kodulehel saab olla korraga kasutuses ainult üks teema. Ja alati võib olema nagu mingi teema valitud, mille peale sa seda kujundust team ingliskeeles, siis mille peale sa seda kodulehte hakkad ehitama. Sest iga selline WordPressi teema dikteerib natukene ka neid kodulehe funksioone. Et kui sa näiteks üldse googeldad WordPress ja team, siis sul tuleb... Siin on üleval need reklaamid, aga kui ma võtan näiteks siit WordPress selle enda lehe.org ja Teams ja klikkan selle lahti, siis sa näed, et tegelikult neid teemasid on nagu kümneid tuhandeid siin valikus. Ja eespool on võib-olla need, mis siis on siuksed nagu populaarsemad. Ja nagu siin näha on üle 10 000 tasuta teema ja lisanduvad veel siis nagu erinevad tasulised teemad. Nii et see valik on lai, aga see Astra on nagu hea sellepärast, et siin on olemas need kujunduspõhjad, mille hulgas saad siis juba nagu valida endale erinevaid kujundusi. Ja Elementor on plugin. Üks on siis teema, teine on plugin. Ma pärast WordPressi sees näitan ka, et mis see põhiline vahe nendel on. Ja nagu sa näed siin, siis Elementor on selline drag and drop veebi ehitaja. Ehk sa saad nagu ilma sinna töölauale minemata. Sa saad ehitada endal veebilehe valmis niimoodi, et sa klikkad erinevatele moodulitele, tõmbad endale vajalikud moodulid siia lehele ja niimoodi saad siis visuaalselt seda veebilehte ehitada. See on tükk, ütleme, WordPressi maailma juba üsna tavaks muutuv asi, et mõned aastat tagasi sellist asja ei olnud, siis pidi kõike tegema nagu töölaualt, aga praegu on üsna tavaline, et inimesed ehitavad oma veebilehte niimoodi. See tähendab seda, et sa ei pea oskama mingit koodi, vaid sul on võimalik siis koduleht ise, maadumisleht nagu ise valmis ehitada ilma koodi oskamata. Et see on siis nüüd see tööriist, mis on siin ise tegemise tööriistas. Siis see veebimajutus.ee plugin, see on nüüd kõike plugin, mis nagu siin all kirjeldab ka, et sul on võimalik pärast siis ise teenindusest ühe klikiga otsa oma veebilehele sisse pääseda. Ma näitan pärast ka, et kui sa oled selle WordPressi endale paigaldanud, sul on võimalik ka minna otse nagu oma kodulehele ilma veebimajutus ise teenindus
kasutamata . aga noh , see on niisugune mugav asi , et sa saad alati siit iseteisest ka otse minna . Wordfence Security on jälle tasuta plugin , mis on siis , kaitseb siis pahatahtlike rünnakute eest , ehk siis niisugune turvakaitse plugin . WP Fastest Cache on see , mis tekitab lehtedele sellise vahemälu , mis tähendab seda , et need lehed avanevad kiiremini , et kui sul on näiteks , ütleme , seal maandumislehel on võib-olla palju pilte , et siis ei oleks nii , et iga kord , kui külastaja külastab su veebilehte , siis uuesti loeks neid pilte ülesse , mis võtab siis selle , noh , teebki selle lehe avamise aeglaseks , vaid et tal on tekkinud vahemälu ja need pildid tulevad kiiremini esile . ja see lehe kiirus on oluline siis loomulikult ka Google'i jaoks , et see otsingumootorites nagu paremini välja tuleks . Disable comments on see , kui sa tahad ära keelata kommentaariumi oma kõikidel lehtedel , sest päris sage on see , et kuna WordPress on üks kõige populaarsemaid sisuhaldussüsteeme , mille peale üldse kodulehti ehitatakse , 43% maailma veebilehtedest on ehitatud WordPressi peale , et see on ikkagi väga suur hulk . ja see tähendab seda , et seal on ka , ütleme , neid pahalasi , kes siis tahavad rünnata mitte ainult inimesed , vaid ka robotid , kes siis nagu igapäevaselt nagu püüavad leida neid turvaauke nendes veebilehtedes . ja üks sage asi on see , et kui sul on nagu kommentaarium avatud , siis päris tihti hakkavad tulema sellised spämm-kommentaarid , midagi otseselt su lehega ei juhtu , sest need kommentaarid ei muutu automaatselt avalikuks , vaid sa pead ise nad nagu kinnitama . aga see tekitab lihtsalt lisatööd , et sa pead hakkama nagu siis kustutama neid kommentaariume , sellepärast kui sul ei ole vaja seda kommentaariumi , siis võib selle vabalt kinni panna . ja noh , ütleme , kui me räägimegi one page'ist ehk siis nagu kampaanialehest , siis ma arvangi , et seal ei ole need kommentaarid olulised . ja WP Converter for Media , see siis optimeerib pildid ära , mis aitab samamoodi siis veebilehe laadimisaega parandada . Muidugi ideaalis on see , et sa töötled need pildid kuskil mujal programmis veebisõbralikuks ja alles siis loed nad oma kodulehel ülesse . aga ikkagi ta aitab veel optimeerida ja seda natuke seda mahtu maha võtta  ja lisaks on siin veel erinevaid selliseid kõige populaarsemaid , kõige enam kasutatavaid plugineid . Plugin ongi siis põhimõtteliselt asi , millega sa saad oma WordPressi lehele lisada erinevaid funktsioone juurde . näiteks ütleme , et e-poe funktsiooni , väga võimekas ja väga hea plugin nagu WooCommerce . Siis Yoast SEO väga palju kasutatakse , et noh , RankMath on tegelikult samamoodi . Mõlemad on sellised väga populaarsed , millega siis SEO-d ehk siis Google'i otsingumootoris paremini välja tulla ja nii edasi . ja kui sa klikad siit veel lahti , siin on veel neid lisamooduleid , et ma soovitan sul nendele pilt peale võtta ja vaadata , sest see on niisugune hea valik , eelvalik , mida veebimajutus on tegelikult nagu ära teinud juba , valides nende tuhandete , kümne tuhandete pluginate hulgast need parimad välja , et niisugused põhilised funktsioonid siin nagu vajadused ära lahendada  sest jah , kuigi WordPress on nagu ise juba hästi heade funktsioonidega ja juba nagu väga võimekas , siis ikkagi sa vajad nagu võib-olla mingeid erinevaid asju juurde ja tavaliselt kõik need vajadused lahendavadki siis niisugused pluginad , et lihtsalt guugeldades , ma ei tea , näiteks ütleme , et sul on vaja broneeringusüsteemi , siis guugeldadki booking plugin for WordPress ja siis sul tuleb mitu Google'i lehekülge erinevaid postitusi , kus siit valida , et millist pluginat siis kasutada . ja ma lähen siis nüüd siia alla ja paigaldan selle WordPressi koos nende eellinnutatud nagu pluginatega , mis mul seal oli ette linnutatud , mida ma soovin siis kohe oma WordPressi lehele lisada . ma saan tegelikult need lisada ka üksikult ise , et kui sul on juba praegu WordPressi leht ja sul ei ole näiteks teatud pluginat , siis saad alati need ise sinna juurde ka lisada , et selles mõttes lihtsalt see ette linnutamine on nagu mugavam olnud . ja nüüd hästi värske asi , mis on minu jaoks ka täiesti praegu , ma esimest korda näen , on veebimajutusel tulnud siis hästi ägedad asjad juurde , lisateenused nii-öelda oma pakettidele , et sul on võimalik siis kasutada meie enda eestlaste loodud väga , väga võimekas ka startup'ina ja üle maailma nüüd juba levinud on siis turva selline plugin  mille nimi on Patchstack , mis muidu maksab , ütleme 15 eurot kuus , aga siin veebimajutuse plusspaketis on see nagu tasuta kaasas . et see on väga hea turvaplugin , mis paneb siis ka erinevatele turvaaukudele nii-öelda plaastri peale ja sa ei pea ise mitte midagi tegema , seda haldab veebimajutus . et ta lihtsalt nagu kaitseb su veebilehte , et ei tekiks , et ei juhtuks seda , et ühel päeval hommikul ärkad ülesse ja kogu see töö , mida sa oled teinud , on nagu keegi ära häkitud ja pead otsast peale alustama
ja teine niisugune äge lisateenus on siis kodulehe statistika, nii et need sa saad ka siis, kui sul on plusspakett. 3 kuud on tasuta, aga hiljem siis on see pakett tasuline ja kui sa tahad sellega jätkata, siis soovitan kindlasti plusspaketti, sest need 2 teenust on siin sisse arvestatud, mis muidu eraldi ostes juba tuleks ligi 20 euri. Ja kodulehe statistika on ka hästi äge jällegi meie enda Eesti ühe osalusega nagu minu teada, ma rohkem tegelikult väga palju sellest ei tea, aga see meeskonnas peaks olema üks eestlane ka, kes on teinud Google Analyticsile siukse väga hea alternatiivi, et nii-öelda astub siis Google Analyticsile, mis on tegelikult üks põhilisemaid tööriistu, millega oma veebilehe statistikat erinevad turundajad nagu mõõdavad, aga Plausible on siis siukene äge plugin, millega saad siis ka külastajate statistikat mõõta ja ta on teinud seda hästi lihtsustatult ja väga, väga hea tööriist jällegi. Ja nüüd ma paigaldan selle WordPressi. Natuke läheb aega, et alati selle WordPressi paigaldamisega sõltub, milliseid plugineid sa siis nagu kaasa, kõik see, ühesõnaga see sõltub sellest, kui palju plugineid ma endale kaasa nüüd tahtsin saada ja ma võtsin kõik need, mis olid seal ette linnutatud, et siis sellest sõltub natuke, kui kaua see laeb, kui ma lihtsalt paigaldan WordPressi, siis see läheb nagu oluliselt kiiremini, aga tavaliselt on see läinud ikkagi alla minuti nagu ära WordPressi paigaldatud. Ja küsimuste osas on niimoodi, et kui teil on küsimusi vahepeal tekib, et te võite siia chati tegelikult panna, et mul on see nagu lahti ja kui ma tean, et ma nii räägin sellest, siis ma kohe sellele küsimusele ei vasta, aga kui on nagu mingi siuke asi, mille peale võibolla ise ei taipanud rääkida või liigun juba edasi, aga tekis nagu selle sammu osas mingi küsimus, et siis te võite minu poolest vabalt mikrofoni ka vahepeal lahti teha ja lihtsalt vahele öelda. Või siis siia chati panna selle küsimuse. Ma küsiks praegu tegelikult, kui me ootame ka, et ma olen ise hakanud seal WordPressis nokitsema, aga nüüd ma näen, et siin teid, kes soovitate nagu veebimajutuse kaudu minna, et siis on need erinevad siin hüved lisaks või kuidas see nagu kui see hinna mõttes ka on see erinevus. Kus sul praegu on WordPress majutatud? Ei ta, ma hakkasin lihtsalt WordPressist sealt oma ette. Ja WordPressil on nagu 2 erinevat on niisugust kohta, mis ongi vahepeal niisugused eksitavad ka, et üks on wordpress.com ja siin pakutakse WordPressi siis koos majutusega, on ju. Ja sa võiksid siit. Just. Tead, ma ei oska sulle, ma tean, mis, vaatame kohe, veebimajutuse pakett ja lisateenused, vaatame. Plus pakett on 11,56. Aga... Seal on siis kõik need kaitse ja need asjad, mis just enne rääkisid, on lisaks. Ja nüüd seal WordPressis oli mingi 8. Jah, ja siin oli praegu 8, aga ma arvan, et isegi siin ei pruugi olla kõiki neid funksionaalsuse, sest... Siin ta ei anna sulle kõike seda selle WordPressi.com lähel, nagu WordPressi ehitades, ta ei anna kõiki asju, mida sa saaksid teha iseseisvalt. Et vahe ongi selles, et mis vahe on nüüd selle WordPress.com ja mis vahe on see WordPress.org lähel, on see, et see WordPress.org sa saad siit alla laadida selle lähtekoodi, WordPressi nagu lähtekoodi, mis on tasuta nagu kõigile. Ja sa saad seda siis, sa pead siis iseseisvalt on ju selle majutuse otsima ja noh, näiteks Eestis ongi erinevad teenusepakkajad, veebimajutus, Sõun võibolla kõige tuntumad. Aga selles mõttes ma kindlasti tegelikult soovitaks nagu siit WordPressist välja kolida, oma need tehtud tööd nagu failidena alla laadida ja sa saad tegelikult tõsta üle selle siia veebimajutusse, et see töö, mis sul on seal, selle kaduma ei lähe. Okei, no õnneks mul seal veel mingit tööd ei ole, ma siit hakkasin uurima. Aga selle sama linki kaudu ma panen siia chati ka, et webimajutus.ee proua ekspert. Sellisega sa saad siis 3 kuud tasuta ka endale selle seda webimajutuse majutust. Aga jah, et 6,46 on muidu see standardpakett ja plusspakett on siis 9,58 pluss siis nagu käibemaks, koos käibemaksuga on 7,75. Eestis on hästi võrdväärsed hinnad, Sõunil on, ma ei tea, võibolla Sõunil on veits kallimad natuke, aga see on ainult mingi 1 euro või mingid süksed vahed neil on seal, et suht võrdväärsed hinnad on Eestis.
väga head küsisid . nii , aga nüüd mul laadis ära siis see , ma läksin vahepeal nüüd siia mujale juba , aga mul laadis ära siia sellesama domeenile siis uus täiesti nullist WordPress . ma login nüüd siia sisse siit iseteeninduse kaudu . ja siis noh , kui veebimajutuse kaudu tuled , siis ta viskab sind siuksele tutvustavale videole , mis kestab ligi 2 tundi . aga kui siis veebimajutuse turundusinimene näitab ka , kuidas siis seda veebilehte nagu teha algusest lõpuni , nii et ka siin on olemas niisugune video ja veebimajutuse enda kanalis on kindlasti see video ka kuskil olemas , ma praegu linki ei oska kohe anda . ja nüüd me olemegi siis jõudnud sellele WordPressi töölauale . ma panen siit selle kinni , vaatame korraks , kui ma lähen . jah  et see on niisugune WordPressi töölaud , esmane nii-öelda kohtumine , kuna siin on juba mul siis teatud pluginad nagu kaasa laetud , siis sellepärast ongi siin , et welcome to starter templates ja sellised nagu WordFence ja WP fastest cache , et kõik need , mis tulid cache , need , mis tulid siis kaasa sealt iseteenindusest , et on mul juba siin olemas , et kui päris puhtalt loed nullist selle WordPressi , siis neid asju siin ei ole  siin appearance'i all ongi mul näha , millist WordPressi teemat ma kasutan . nagu sa näed , siin on tegelikult veel erinevaid valikuid , mul WordPressi enda sees , ma võin ka siit nagu lisa uus teema ja hakata siit filtreerima ja otsima mingeid tasuta teemasid näiteks . enamus asju WordPressi maailmas on ikkagi niimoodi , et on osa on tasuta ja siis mingil hetkel läheb tasuliseks , ehk siis siuksed nagu freemium ärimudelid  aga siit siis ma näen praegu appearance team'i all , et mul on aktiivne see Astra teema , mis siis tuligi iseteenindusest kaasa , et oluline on aru saada , et mis teemat sa kasutad . et kui sa tahad ka näiteks nõu küsida , ütleme näiteks kus iganes Facebooki gruppides või mis iganes , ise oled ehitamas seda veebilehte , sul tekib nagu küsimusi teatud kohtades , siis alati maini ära võimalusel oma domeeni nimi , sest et domeeni nime pealt on ka võimalik minna ja vaadata nagu koodist , et mida sa kasutad ja milles see probleem võib olla  aga kindlasti maini ära , millist teemat sa kasutad , millist WordPressi teemat sa kasutad ja mille üldse nagu mingit tööriistu , et muidu on raske nagu teinekord aidata inimesi , sest kui ei tea , mis tööriistu ta nagu kasutab . ja siis ka pluginate all . alguses , kui sa selle WordPressi endale paigaldad , siis sul on vähem neid plugineid , aga minul nüüd tuli siis kaasa ka Elementor , mis on sisse lülitatud  võimalus jällegi minna Proks , noh , Pro Elementor on tegelikult loomulikult väga palju võimekam , aga saab väga hästi hakkama ka selle tasuta versiooniga . Disable Comments , Converter for Media , Classic Editor . Classic Editor on nüüd see plugin , mis kuna WordPress on ennast uuendamas ja ta noh , ongi uuendanud ennast ja ta on ka siis nagu läinud ajaga kaasa , ehk siis sul on võimalik neid veebilehti või lehti kujundada nii-öelda bloki redaktori abil  natuke sarnaselt nagu see Elementor , aga see Classic Editor on siis see , mis viib selle vana versiooni peale tagasi . ja ma isegi tegelikult ei tea , miks nagu veebimajutus nii seda väga seda kaasa soovitab anda , aga noh , ma ise ka üldiselt , mina eelistan alati seda Classic Editori , sest sellega on nagu see vaade mõnikord palju lihtsamini arusaadavam . aga jah , et see on niisugune maitse asi , et võib-olla harjub ära selle uue asjaga ka nagu eriti see , kes hakkab uuesti tegema ja siis ongi siin Patch Security mul sisse lülitatud , mis on see turvakaitse plugin , starter templates ja ma neid näitan sellepärast just , et kui sa tahad need eraldi kuskile , ütleme , et sul ongi WordPress juba olemas , aga sul ei ole neid plugineid , aga sa tahaksid neid näiteks , siis sa lihtsalt saad minna niimoodi , et lähed pluginid , lisa uus siinsamas WordPressi lehe sees . võid panna siia alati ka mingisuguse märksõna , mis iganes funktsionaalsust sa oma veebilehele lisada tahad  kas booking näiteks on ju , siis sul tuleb siin erinevaid booking'i pluginaid , populaarsemad eespool , vähem populaarsemad tagapool . Nende pluginate valikul peaks vaatama kolme põhiasja , üks on see , et kui palju on hinnatud tärniliselt , et kas on nagu häid hindeid . teiseks see , et millal viimati on uuendatud , et kui on ikkagi 2 aastat vana plugin , siis see on väga tõenäoline , et ta tekitab sul turvaohtu veebilehele , et ei tasu kasutada üldiselt  ja kui palju on aktiivseid paigaldusi , et see näitab ka , et kui hea ta siis nagu olla võib ja loomulikult sul on alati võimalik siin täpsem teave klikata lahti
aga plugina sisse lülitamine on hästi lihtne , et kõigepealt vajutad paigalda ja siis lülitad lihtsalt sisse . ja tavaliselt see funktsioon tekib siis alati siia vasakule poole menüüsse , nii nagu näiteks on WordFancy ja WP Fastest Cache on siin . aga nad võivad teinekord olla ka kuskil näiteks tööriistade all või midagi siukest . et vahepeal peab otsima või sätete all on mõnikord ka , noh näiteks siin on see WebMajutuse Browsible Analytics on tulnud . ja lülita sisse , kui tahad seda kasutama võtta . aga lähme siis , ma ei tea , loeme siis ühe esimese kujunduse peale ja proovime selle ühe selle one page'i nagu valmis teha . pool tundi on meil jäänud siin . lehtede all , ma hakkan seda WordPressi rohkem tutvustama , sest siin videokursusel tegelikult on olemas WordPressi tutvustus ja nii edasi , et võib vabalt vaadata need videod siit läbi ja saab nagu see pilt natuke selgemaks . Alguses , kui sa WordPressi paigaldad , siis tuleb sulle kaks vaikimisi lehte , üks on privacy policy , mis on siis privaatsusreeglite leht , mida kindlasti on vaja kasutada e-poe omanikel või üldse , kes e-poe või noh , kes raha kasseerivad või üldse nagu nii-öelda kasutavad ka oma veebilehe külastajate andmeid . et siis see kindlasti peaks enda ettevõttega nagu vastavusse viima ja avaldama selle lehe . aga teine on see sample page , et sa võid siia peale hakata ehitama , aga võid ka lisada uue lehe täiesti ja hakata nagu nullist seda lehte looma  et postitused ja lehed on hästi sarnase funktsionaalsusega , aga vahe on siis see , et postitused on selline ajavoog , ehk siis sa paned sinna uudiseid , blogipostitusi , kõik see , mis võib-olla ajas muutub natukene . lehed on siis sellised staatilised nagu näiteks meist , kontaktleht ja nii edasi . ja siin siis template'ide all ongi nüüd see koht , kus sa leiad endale õigemini mitte template'idel tegelikult Elementoriga kaasa tuleb ka mingisuguseid Git library on , võtame selle lahti siin ka , on ka mingeid tasuta variante olemas , aga ma praegu täna näitaks pigem . ma vaatan , kas siin on võimalik sorteerida tasuta varianti ka . hetkel ei ole , need pro märgid näitavad seda , et need on kõik tasulised . ja põhimõtteliselt , aga siin on tasuta template'e põhjasid ka , mida saab valida , mis on siis Elementori omad  aga täna ma näitan siit Appearance ja Starter Templates , mis on siis Astra sellised valmiskujunduspõhjad . ja see valik on siin , ma arvan , päris sihuke hea , et esiteks kindlasti , kui nüüd rääkida veebilehest , mis või ütleme sellisest kodulehest , mis on mahukam , et võib-olla seal on mitu sisulehte ja tuleb sinna veel mingisuguseid funktsionaalsuseid juurde , siis ma soovitaks tegelikult siit see põhi valida välja vastava kategooria alt , et näiteks kui sul on ikkagi e-pood , siis proovi leida endale siit e-poe  põhjade alt mingi põhi , sest siis sul tulevad ka kaasa juba valmis kujundatud lehed , näiteks poeleht ja nii edasi . sest kui sa võid valida vabalt ka näiteks ütleme siin restorani lehe endale põhjaks , võib-olla sulle visuaalselt meeldib see rohkem , aga siis sa pead selle poelehe nagu ise kujundama . sa saad küll kasutada , ütleme neid kujunduselemente teistelt lehtedelt , aga kui ma rääkisin alguses , et sul on võimalik tegelikult see veebileht seal mõne tunniga püsti panna , siis see tähendabki seda , et sa väga palju ise ei hakka kujundama , vaid sa kasutad seda valmis kujunduspõhja ja lihtsalt asendad selle oma nagu , oma sisuga . ja siit siis ma vaatangi , et võtame näiteks siit praegu mingisuguse põhja . võtan siis praegu siit business kategooriast midagi  ja võtame näiteks mingi agentuur näiteks . see , mis on siin premium , seda ei saa kasutada , kui ei ole Astra Pro ostetud . Astral on võimalik siis ka kasutada tasuta variante , aga on olemas ka Pro ja muidugi nüüd enne seda musta reedet kindlasti , kui on nagu see veebilehe tegemine teema ja mõtled , et millist tasulist tööriista kasutada ja siis kindlasti tasuks see nüüd osta ära nüüd järgneva nädala jooksul , sest see on aastas nagu selline aeg , kus tavaliselt kõik sellised WordPressi maailmas küll nagu toimub väga palju suuri allahindlusi ja on hea võimalus endale soetada siis mingi , muidu võib-olla maksab poole kallim , aga saad siis praegu endale soodsamalt . ja noh , Astral on õnneks niisugune võimalus ka , et sa saad osta lifetime'i . Elementoril endal näiteks Elementori veebiehitaja lifetime'i ei müü , kuna noh , nad ise ütlevad siis , et nad on motiveeritud rohkem nagu seda tööriista kogu aeg korras hoidma ja arendama . aga selle hind on 49 eurot , oli aastas viimati , kui ma vaatasin , ühele veebilehele ja kui tahad rohkem , siis maksad rohkem .
aga kindlasti ma usun , nemad teevad ka mustareede puhul siin mingisugust allahindlust . aga lihtsalt see annab nagu rohkem võimekust , aga kui on plaan niisugune lihtne leht teha , siis tegelikult saab hakkama ka tasuta tööriistadega . ja ma võtan siit praegu siis ühe suvalise template'i põhja , võtame näiteks sellesama siin . sa saad alati muidugi vaadata , et ma olen teinud kodulehe tegemise väljakutseid siis sellel aastal ja nüüd novembrikuus tuleb 10. kord , et kui sa tegelikult tahad ja tunned huvi selle kodulehe teema vastu , siis prouaekspert.ee lehelt saad registreerida veel järgmine nädal juba hakkab pihta tasuta kodulehe tegemise väljakutse . ja see on juba 10. sellel aastal , osalenud on üle 5000 inimese ja selles mõttes ma olen väga palju näinud , et kus just alustajad nagu jänni jäävad ja kus nad tahavad pilli nurka visata , sest et tekivad mingid takistused ja ei jaksa selle lehega ise edasi minna , et üks asi , mida siis nagu tihti tehaksegi , on see , et valitakse liiga kiiresti mingi kujunduspõhi valmis ja siis hiljem nagu mõeldakse , et oo , see pole ikkagi päris see kujunduspõhi ja siis sa paigaldad uue kujunduspõhja endale peale ja siis paigaldad võib-olla kolmanda kujunduspõhja endale peale . ja lõpuks on su WordPressi töölaud nagu , seal on sul erinevaid kujunduspõhjasid , sa ise ka võib-olla enam ei orienteeru nii hästi kõiges . nii et selles mõttes see tasub nagu pigem kulutada aega selle peale , et valida endale hea kujunduspõhi ja jääda selle juurde ja mida vähem sa muudatusi teed , sest see kujunduspõhi , mida ma praegu siin vaatan , siin on nagu kujundatud , on ju välja , ma näen , on 5 erinevat lehte , kontaktileht on kujundatud , on projektileht kujundatud , on teenuste leht kujundatud ja kõik need on ka mobiilis no, ja mis iganes seadmes , ükskõik kas iPhone'is või mingil mujal seadmes on need tegelikult väga hästi nagu loetavad , sest see on tehtud töö nagu kujundaja poolt . aga kui sa hakkad väga palju muutma seda kujundust ise , vaatame , et sa tegelikult mõtled , oh , ma tahaks tegelikult siia ümmargusi pilte saada näiteks või siis ma tahaks nagu siia üldse mingit hästi suurt , ma ei tea , ülelehelist pilti või mida iganes nagu . kui sa hakkad siukseid asju tegema , siis see tegelikult , see on kõik võimalik , kõike saad muuta ja kohandada , aga see tähendab sinu jaoks topelttööd , sest sa pead hakkama ka neid lehti üle vaatama mobiilis erinevates seadmetes ja see kokkuvõttes nagu tähendab lisaajakulu tohutult , nii et tasub pigem kaevuda ja otsida endale kujunduspõhja ja leida endale tõesti siuke , mille peale siis ka jääda  kui näiteks praegu sa teed . Kas minul ripub või Marikal ? Marikul vist . tundub , et Marikal jah . jah . mul on tema number olemas . ja ta juba lubas tulla . ma praegu leidsin oma postkastis , et Marika on ka Prototronis kunagi osalenud . nii et .
No ma ei tea, mina küll ei oska sellest edasi rääkida, millest Marika rääkis. Kas ta üldse ei vasta enam või? Ei, ta ütles, et ta proovib sisse tulla, et ta vastas küll, jah. Aga no ta ei... Tada! Nii, et ma ei mäleta. Ah, ma jäin kujunduspõhjade juurde. Jaa, sa ütlesid, et need ei tohi, et kuhjaksid liiga palju. Just, et vali rahulikult välja endale üks kujunduspõhi. Ja kui sa siit ei leia sellest Astra nagu starter template'ist. Nii, oota, mis mul siin arvuti jälle teavitab midagi. Siis, siis tegelikult, kui sa googeldad free templates või näiteks midagi sellist kujunduspõhjad, siis on tegelikult terve hunnik valikuid veel, aga me ei tasu nagu väga segaseks seda asja ajada, et ma usun, et siit leiab ka nagu endale selle sobiva põhja ära. Ja ma valisin siit selle agency ja ma võtan nüüd selle uuesti siit lahti ja nägin, et mul oli 5 lehte siin juba valmis kujundatud. Põhimõtteliselt siin nüüd siis samm-sammult sul on võimalik laadida üles endale ka logo ja hakata nagu siin ka värve seadistama, aga ma praegu hetkel lihtsalt skipin ja lähen edasi. Siin on võimalik valida endale värvikamma, aga sul on võimalik hiljem ka loomulikult oma värvikoodi järgi, kui sul on logo ja visuaalid on paigas, et siis sa võid ka oma värvikoodid nagu panna paika, aga selles mõttes on lahe, et sa võid nagu siit ka juba endale valida üks mõnusa värvikamma ja ka fondid, et kui sa siin katsetad ja proovid näiteks Montserrat Lato, kuidas see välja näeb ja nii edasi, et siis ta siin visuaalis kohe muudab ja näitab sulle seda. Et sellised lahendused on selles mõttes ka head, et siin on juba kujundaja poolt nagu siis ette öeldud, et millised paarid oma, või millised fondid oma vahel üldse nagu sobivad kokku on ju, et millised üldse on kõige paremad veebifondid. Et kui sul on näiteks pealkirja fond Roboto Consent, siis näiteks Robotoga sobiks hästi kokku ja edasi, et jällegi professionaalsed kujundajad on juba nagu eelvaliku teinud ja endale pandud vajutada nuppu ja minna edasi. Siis siit ta küsib nagu neid andmeid. Et need on kõik siis Astra enda jaoks, enda statistika jaoks, et see kuskile ei avaldu, vaid sa lihtsalt pead siis nende jaoks, et neid andmeid täitma. Siis kellele sa teed on ja kas sa soovid saada nende käest uudiskirja, teed kas linnukese või ei tee seda. Siis siin on nüüd hästi olulised sellised ette linnutatud asjad jälle, eriti kui sa hakkad seda kujunduspõhja teist korda või kolmand korda endale lehele laadima. Et nagu sa näed, siis mul on kinnitatud siin, et jah, ma tahan saada kõiki nagu neid seadeid ja sätteid, mis selle teema, mis selle konkreetse selle kujundusega kaasa tulevad. Ja siin küsimärgi peale võetudes sa saad jälle lugeda, et mis siin nüüd mul kaasa tuleb, mis ei tule. Et eriti kui sa siis ütleme vahetad vahepeal seda kujundusmalli siin Astra enda sees kujunduspõhja, siis võibolla sa teinekord ei taha nagu seda kontenti näiteks kaasa. Et mõnikord on ka, et tuleb see dummy pages, posts, images tuleb nagu kaasa lihtsalt selle sama kujunduspõhjaga. Et siis vabalt need ka ära võtta, et noh, need kohad võivad tekitada teinekord segadust jällegi, et kui inimene kujunduspõhja valib nagu ja tahab uuesti vahetada, et siis ei tuleks seda risu nii-öelda seda kodulehel liiga palju. Siis share non-sensitive data, kuna mina kasutan demo lehte praegu, siis ma üldse seda ei linnuta, aga sina võid selle jätta, et see aitab nagu nendel strategiatel siis võibolla paremini oma seda teemat veel paremaks arendada. Siis jälle näeb natukene aega, ta tõmbab mulle selle kujunduspõhja koos seadetega veebilehele ja põhimõtteliselt võib öelda siis, et veebileht nagu olekski valmis ja kui sa tõesti nagu jääd rahule selle põhjaga, siis ongi vaja ainult asendada siis fotod ja tekstid ja panna lingid õigetesse kohtadesse ja tegelikult ongi veebileht valmis. Näitab mulle ka, mida ta mul siin parasjagu laeb siis. Ja ütleb siis tutvustava video siit. Aga lähme siis vaatame, mida ta mulle siia kujunduspõhjana peale laadis siia domeenile. Ja laadiski siis avaleheks, määras kohe selle, mis oli selle kujunduspõhja avaleht. Siis on about leht mul siin olemas, siis on mul service leht.
projects ja nii nagu sellel kujunduspõhjal olid. Lähme vaatame siia WordPressi töölaua sisse ka. Siia pigem peab valitama. Ja kui enne mul oli lehtede all, siis ainult kaks lehte. Üks oli see vaatusreeglite leht, teine oli sample page, siis nüüd näed, mul ongi selle kujunduspõhjaga tegelikult tulnud neli lehte ka siia kaasa. Koos selle sisuga, mis siin siis on. Ja samamoodi ka pluginate alla, vaatame, kas on midagi tulnud juurde. Mõnikord tuleb nagu nende teemadega võib tulla ka mingi funktsionaalsus kaasa. Näiteks, kui sa oleksid laadinud siit kujunduspõhjast endale e-commerce, ehk siis e-poe põhja, siis oleks tulnud siia kaasa sulle ka WooCommerce plugin, mis on siis e-poe plugin WordPressi maailmas. No hetkel ma vaatan, et siin on tulnud siis kaasa siuke plugin nagu WP Forms, ka tasuta versioon, millega saab teha siis endale vorme. Ja ma arvan, et siin kontaktilehel ongi siis see vorm, mis on tehtud selle WP Forms nagu selle abil. Et alati, kui sa sellist kujunduspõhja endale laed, siis on hea üle vaadata, et mis su lehele nüüd juurde tuli ja siis hakkad orienteeruma nagu paremini selles. Nüüd põhimõtteliselt olekski siis vaja valida välja, kui me räägime nüüd one-pagerist, oleks vaja valida välja siis millise põhja peale ma hakkan tegema. Võtame näiteks siit samast selle avalehe. Ja see tähendab seda, one-pageri puhul tähendab siis seda, et sa tegelikult ju enamasti on kampaanialeht siis selline, kus sa annad inimesele kaks valikut, et kas ta reageerib sinu pakkumisele või siis läheb sellelt lehelt minema, et ei oleks liiga palju selliseid about ja service ja project ja erinevad võimalused, kuhu ta võib nii-öelda hulkuma minna selle lehele, kui see on siis kampaanialeht. Kui sul on lihtsalt one pager, ehk siis ongi, et sul näiteks ongi seda sisu nii vähe, siis praegu on siin niimoodi, et kui ma klikkan siin about peale, siis ta läheb mul nagu teisele sisu lehele. Sa näed siit, et URL mul muutus. Aga kui mul on one pager, siis ma tahaksin, et kui ta klikkab about peale, et ta läheks võibolla siia teise seksiooni üldsegi või kolmandasse siia seksiooni viskaks. Ehk siis kogu sisu on ühel sellel WordPressi lehel. Ja võtan praegu lahti selle lehe, avalehe, mis on siis home. Ja ma näitan korraks siit seespoolt ka, et kui ma teen ta niimoodi lahti, siis põhimõtteliselt mul siin näen, et ei ole seda sisu, et ma ei saagi nagu millegi ka muuta, aga sellepärast asub alati siis rülitada. Nüüd tulebki mängu see veebi ehitaja Elementor, millega saad siis hakata need blokke nii-öelda juurde tirima siia või muutma kogu seda sisu. Ja ma rülitasin sisse veebi ehitaja Elementor, nii et praegu ma olengi siis visuaalselt selle veebi läheb peal ja saan hakata siin neid muudatusi siis ellu viima. Sa saad teha niimoodi, et sa kirjutad otsa siia niimoodi, et sa ei teegi seda tekstimoodulit lahti, aga sa võid ka klikata alati nende moodulite paremal pool siis hiire lipsuga siia selle pliiatsi märgi peale ja siis tuleb sulle lahti nüüd see konkreetne moodul. Neid siit ülevalt asub alati vaadata, et millist moodulit ma nüüd parasjagu muutmas olen. Et hetkel ma siis olengi muutmas seda button ehk nupumoodulit. Siit ma saan siis valida erinevaid neid tüüpe, saan panna tekste siia peale, siin on praegu telefoninumber peale pandud ja saan panna ka linki sisse ja loomulikult milline on asetus ja nii edasi. Et nüüd Elementoril on siis, kui sa teed ühe mooduli lahti, siin vasakul pool ilmubki kolm erinevat akent. Üks on content. Content tähendab seda, et sa saad muuta sisu. Sa saad panna sinna link, muuta seda teksti nuppu, mis siin nuppu teksti näiteks või midagi, mis puudutab siis seda sisu, näiteks pilti või teksti ise. Staili all sa saad siis muuta selle kujundust, sa saad teha seda nuppu teist värvi, teha ümmarguseks, mis iganes kõik kujunduselemente ma ei hakka neid näitama, need on hea ise nii kuni läbi näppida ja proovida, et ma soovitan tegelikult üldse kui tahta nagu seda WordPressi lehte teha, et siis alguses julgelt katsetada lihtsalt. Teegi endale kasvõi lihtsalt üks demo leht ja ära võta endale eesmärgiks, et sa nüüd pead oma veebilehe kohe püsti saama või tee endale asjad algul selgeks, et lihtsalt proovi läbi need võimalused, mis sinna avalduvad. Ja advancedal kõige sagedamini tavaliselt läheb vaja seda margini ja padding, mis tähendab seda, et sul on võimalik nagu siin näha. Siin on 50 pikslit, on antud top ehk ülesse, on siis see selline õhk nii-öelda, mida sa saad anda. Ja ma saan anda näiteks seda, nagu ma vajutan siia 100, et jällegi hea viis nagu, et testi, proovi läbi kõik, vaata, mis juhtub, siis saad aru, mida te nagu see lisab. Ehk sa saad lisada siis teksti, kas teksti ümber rohkem õhku või midagi, et see on sellisel juhul vajalik, kui sa hakkad ise kujundama. Kui sa jääd selle valmis kujunduspõhja peale, siis üldiselt on juba
kujundaja silm nagu kõik nagu paika pannud ja pigem siis hoopis mitte midagi puutuda, sest nüüd ongi, et kui ma näiteks siia paneksin selle nupule õhku rohkem juurde, siis ma kindlasti peaks vaatama üle selle ka responsive mode'i pealt, ehk mobiili vaatas, et kas ikka kõik see leht jookseb ilusti. Hetkel on näha, on ja, et siin on kõik jookseb, sest ma ei ole ise väga palju siin seda kujundust puutunud ja muutnud. Ja noh, loomulikult siis see ka asendamine, et see piltide asendamine. Võibolla mõnikord on nagu raske aru saada, et kus nüüd on näiteks ütleme see katusega pilt, et kus see nüüd asetseb, et kui sa siin hiirega peal liigud, siis ma näen, et seda pildimoodulit nagu just kui mulle ei avaneksin. Et kui ma näen, et siin on mul tekstimoodul, siin on mul see ka tekstimoodul, nupumoodul, muidugi siin vasak paremal pool on see navigaator, siit on hästi hea vaadata, et kus ma parasjagu olen, ma olen praegu heading on, et see on need siis need elementid, mida ma olen siit vasak parema, jah, vasak parem olen valinud, et siin on siis see heading moodul. Niimoodi käib selle tõmbamine siis ja kustutamine siit delete. Et siit on nagu hea vaadata, et mis siin lehel siis asetseb ja kui ma lahti teen, siis ma näen, et siin on üks rida sees või noh, need veerud sees on ja mis siin veeru sees veel omakorda on. Et siit on ka võimalik nagu võibolla orienteeruda. Aga näiteks nüüd see katusega pilt, siis see on siin mul seksiooni taga. Selleks ma teen siis selle seksiooni lahti. Ja vaatan staili alla, sest tavaliselt staili all need pildid on ja siin ma saan siis asendada selle, kas laadida faili üles oma arvutist või siis võtta, kui ta mul on juba meediateeki laadinud. Ja kujundusega siis alati tuleb kaasa ka seda pildimaterjali ja mida sa ise ei taha siit kasutada, noh, tõenäoliselt sa ei taha neid võõrid nägusid siin kasutada, siis need lihtsalt kustutad ära ja asendad enda piltidega. Ja näiteks selle teema kujunduspõhja puhul ongi, meeskonna pildid on pandud niimoodi ümmarkusse ringi sisse, siis selleks, et seda disaini mitte rikkuda, on ka parem, kui sa teeksid endale siuksed pildid siis ja lisad nagu kasutad samasugust kujunduspõhja nagu põhimõtteliselt. Aga siin näiteks valin mingi teise pildi, siis muutub see pilt siin taga. Ja niimoodi tasub lihtsalt ise läbi proovida need asjad. Kui sa mingit seksiooni ei vaja, et võibolla sul ei ole näiteks vaja seda, ma ei tea, mis iganes blogi või teenuste nagu seksiooni, siis sa lihtsalt võid selle ka ära kustutada. Nii et selles mõttes on nagu see leht võimalik enda jaoks ikkagi kohandada sobivaks. Ja kui sa oled nüüd asendanud pildid ja siis tekstid ja moodulid ja nii edasi, siis nüüd tekibki küsimus selle menüü osas, mida me ennem siin lehel vaatasime, et tahaks ära näiteks kaotada selle ülemise menüü. Siis selleks, et nüüd seda menüüd kohandada, kuna siin Elementoriga seda lehte muutes on näha, et ma ei saa siit mingit menüüsse nagu ligi, siis menüü on loodud siin Astraga, et see on see vahe, et mitte Elementoriga, vaid Astraga, Astra enda sees. Ja ma lähen siis nüüd töölauale ja näitan, kuidas seda menüüd siis muuta. Siin Appearance, menüüd. Võid alati vaadata ka, et kujundusega on võibolla tulnud kaasa mingid lisamenüüsid siin. Siin on näiteks main menüü, mis ongi aktiivne mul praegu nagu näha Home, About, Service, Projects, Contact Us. Need lähed on mul seal ilusti olemas. Aga näed, siin on veel mingisugune menüü, et kuskile on see lisatud. Ma hetkel ei teagi, kus see kujunduspõhjal siin on, aga see menüü on koos selle kujunduspõhjaga mul siis kaasa tulnud. Ja nii, samamoodi sa võid siis ise luua endale uue menüü, Create New menüü näiteks. Või siis ongi, et kui sa lähed selle main menüü peale ja võtame selle siit ja kustutad lihtsalt siis need ülejäänud lehed, mis siin menüüs on, ära. No. Nii. See ei tähenda, et kui ma siin menüüs nad kustutan, et nad mul siis sisu poolest minema lähevad. Nad on ikka mul siin lehetada all ilusti olemas. Ja ma saan nad endiselt ka tagasi siia lisada. Et sa saad alati lisada menüüst neid lehti, mis on avaldatud. Et kui sul on mingid lehed mustandis, siis neid siia ilma valikusse, nii et neid sa menüüsse lisada ei saa. Ja nüüd ma näen ka, et asukohaks ongi määratud, et on primary menüü ja ta on off canvas menüü. Ja salvestan selle menüü, nüüd ainult kasutades siis seda home lehte siin. Ja kui ma vaatan siit preview alt seda lehte, mida ma siis natukene siin muutsin, aga mitte eriti palju, kustutasin lihtsalt ühe seksiooni ära, siis põhimõtteliselt mul ongi siin ainult üks valik home nagu. Kui ma tahan nüüd veel kohandada seda päist, mis siin üleval on, menüü ma sain nüüd ära muudetud, siis ma peaksin minema appearance ja peaksin minema kohanda alla. Ja kohanda all on siis siuke koht nagu header builder ja siit ma peaksin siis muutma neid nuppe. Võibolla üldse kustutama neid nuppe, kui ma neid ei taha. Aga noh, siin ongi see, et selle päise kohandamine
on nagu tasuta Astra puhul on kohati võib-olla natukene piiratud, et siis on olemas ka üks tasuta. Ma lihtsalt vihjan praegu ette, ma ei hakka seda näitama, sest meil on ajaliselt oleme juba nagu varsti 7. Et on olemas üks tasuta üks plugin nagu Heater Elementor Heater and Footer Builder, niisugune tasuta plugin olemas, et siin tuleb see appi, et ma tegelikult soovitaks ehitada võib-olla sellega üldse päis, et sellega on natuke rohkem vabadust kui siin selle tasuta Elementoriga on võimalus. Aga tegelikult me ei tea kiire ülevaade, kuidas saab nagu kasutades valmis kujundus põhja, luua endale lihtne veebileht, luua endale lihtne siuke maandumisleht. Et ma jätaks natukene siin aega 3 minutit küsimusi veel on äkki. Tere! Tere! Mul oleks selline küsimus, et ma mingi aeg tagasi tegin veebile teil ka veebi majutuses, kasutasin Elementorit ja tegin ta valmis, aga siis ma tahtsin panna SSL-i. Aga siis tekis nagu probleem, et kus, palun näidake ette, kuidas see, nagu see protseduur. See on veebiserver, siis on SSL-sertifikaat. Siit valid domeeni, kuhu sa tahad seda paigutada. Noh, veebimajutusel on, tuleb see majutusega kaasa. See on tasuta siis nii kui nii, et mitte ainult 3 kuud, vaid tegelikult kogu aeg on tasuta. Et siin on lihtsalt 3 kuud määratud, aga tegelikult see on nii-öelda igavesti tasuta. Ja kui ma olen telli, siis mulle ta ütleb praegu, et mul on juba tellitud see. Noh, enne oli näha ka. Ja siis läheb natukene aega. Ma ei tea täpselt, kas mingi võib-olla 40 minutit või midagi sellist. Siis ilmub see SSL-sertifikaat selle domeeni külge. Ja siis on vaja teha ära suunamine kindlasti, et võib-olla sul jäi see suunamine tegemata. Ma otsin kohe sulle ühe video, kus on tegelikult veebimajutus, on näidanud ära seda SSL veebimajutus. Ma vaatan, kas tuleb siit midagi välja. Okei, ma praegu siit ei leia. Aga ühesõnaga, neil on olemas üks juhend ka tegelikult. Ma panen endale kirja, et ma saadan äkki Jaanale selle sama linkiga, mis e-kursus on, kuhu te sisse saate, et selles... Ei, mul on tegelikult olemaski ju siin loomulikult. Siin samas e-kursusel tegelikult on olemas see videojuhend. Sealt vaadata. Ma väga julgustan, kui veebimajutus on, siis nad tegelikult vastavad nagu hästi kiiresti. Ma ise kasutan siin seda chatti. Kirjutad siia ja nad vastavad mõne minutiga ja alati aitavad, et kõik asjad, mis puudutavad seda veebimajutuse ise teenindust, ei ole vaja ise nuputada, et alati kohe otse helistada, kirjutada veebimajutusse ja nad aitavad vajadusel logivad sisse ja teevad ära ka midagi, kui vaja on. Et siin muidu kursusel on see SSL-i video olemas. Peaks olema vähemalt, ma loodan. Kui ei ole, ma panen siis siia. Jah, siin on olemas see SSL paigutamine. Kas veel mingid küsimusi kellegi? Kas on mingit vahet selle standard ja plussi mingi kiiruse vahe? Otseselt ei ole. Mõlemad on kiired. Veebimajutuse serverites võib selles mõttes kindlasti kindel olla, et nad on maksimaalselt kiired. Et see, mis teeb lehe aeglaseks, on tavaliselt leht ise. Et kui tal on sellised mahukad pildid ja videod, siis tavaliselt see teeb lehe aeglaseks. Aga mahu osas on küll vahe, et plussil on nagu rohkem mahtu, aga keskmine veebileht tegelikult ei kasuta isegi seda standard paketi mahtu ära. Nii et... Ja siis lihtsalt ma küsin, et mul on mingi, noh, mingi varasemast ajast olen kasutanud ka majutust ja siis oli mingi standard ja nüüd ma kontrollisin lihtsalt üks vana leht, lihtsalt läheb ka palju oluliselt kiiresti üles, aga siis oli nagu see laadimine standardil oli ka väga kaua aega võttis.
Pigem see on lehe küsimus, see on paketi küsimus. Aga ei, ma pole lehte muutunud, lihtsalt see oli mingi võibolla paar aastat tagasi, nii et. Aga no okei, ma praegu siis kontrollisin, siis läks praegu, siis läks väga kiiresti. Ja, no seda võib veebimajutuse käest võibolla siis ka, et. Aga ma ei tea, kui praegu küsimus ei ole, siis mina tänan kuulamast ja vaatamast ja head pusimist kõigile. Aitäh sulle, Marika. Vaatamata kõikide tõrgedele me suutsime kõik õigele ära lõpetada ja ära tehtud. No. Ja ma loodan tiimid, et teil kõigidel siis saavad olema ilusad ja head veeblehe küll, et juba järgmise nädalal näiteks. Juba täna, juba homme hommikuks. Ma homme hommikul ei jõua kontrollida, nii et aga okay. Järgmise nädala kindlasti. Yeah. Aitäh sulle ja panen kinni.